Nyob zoo na, yus muab tus ID no coj los txo las khas na, 660,000 na yom. Leej twg nyiam no thov tuaj rau peb yus tus npawb 9966503 na. Pom dis hais tias xav toob kas nyiaj duaj duaj na yom, ces leej twg thiaj pom tias nyiam los kuj thov tuaj tsuag tsuag na yom. Tus no phob kas ne, phob no caws tib si na.